Salut! Tu vois là, c'est un costume de bain. Qu'est-ce que je l'ai aimé ce costume de bain! Ces couleurs, ça me faisait chaque fois rêver aux îles des mers du Sud. Les petits points roses, ça me faisait penser aux hibiscus. Et puis, la couleur bleue turquoise, verte, me faisait penser aux lagons autour de l'île. Et puis la couleur noire. La couleur noire, c'est l'océan sans fin. Cet océan avec des vagues. Et puis dans ces vagues, on peut voir les dauphins qui sautent et puis qui jouent avec les vagues, qui se roulent dedans. Et puis on imagine les dauphins qui s'enfoncent dans l'océan et qui remontent. Ce jour-là, justement, il y avait 2 dauphins qui s'amusaient dans les vagues. Et puis ils se sont approchés de l'île. Et ils ont aperçu, comme c'était la fin de la journée, qu'il y avait là, sur une esplanade, il y avait un feu. Et depuis l'eau, les dauphins pouvaient sentir qu'il y avait des rythmes. Alors un des dauphins a dit à l'autre, « Hé, on va regarder ce qu'il y a là-bas sur l'île. » Et comme l'autre dauphin était d'accord, ils ont nagé jusque sur la plage. Et quand ils sont arrivés sur le sable chaud, ils ont enlevé leur queue de dauphin. Et comme par magie, on a vu apparaître 2 belles jeunes filles. Elles ont alors roulé leur queue de dauphin qu'elles ont cachée derrière les palmiers. Et elles se sont approchées discrètement de l'esplanade. Il y avait là des hommes qui jouaient de la percussion et d'autres qui dansaient au rythme des tambours. Les jeunes femmes ont admiré. C'était une très belle soirée. Et puis elles sont reparties vers la plage. Elles ont remis leur queue de dauphin et elles ont plongé dans le lagon, elles sont parties dans l'océan. Chaque fois qu'elles en avaient l'occasion, elles s'approchaient de l'île et s'il y avait un feu et de la musique, elles s'approchaient. Elles enlevaient leur queue de dauphin sur la plage et elles s'approchaient. Sauf qu'un jour, un homme qui n'avait pas envie de danser ce soir-là, qu'il était juste allé flâner au bord de l'eau, il a aperçu sur la plage des traces sur le sable. Des traces d'abord, des espèces de lignes, des traînées dans le sable, et puis juste après, des traces de pas. Ça l'a interpellé. Alors il s'est caché et il a attendu. Quelques minutes plus tard, il a vu apparaître 2 belles jeunes filles sur la plage. Il les a vues remettre leur queue de dauphin et s'éloigner dans l'océan. Ça l'a tellement étonné qu'il a décidé tous les soirs d'aller surveiller la plage. Et un soir, il les a vus revenir, les 2 dauphins. Il les a vus enlever leur queue. Et sitôt que les demoiselles avaient rejoint l'esplanade, il est allé vers la cachette. Il a pris une des 2 queues de dauphin et il l'a cachée à son tour. Quelques minutes plus tard, les 2 jeunes filles sont revenues sur la plage. Alors l'une a tout de suite remis sa queue de dauphin et elle a plongé dans l'eau et elle a disparu. Mais l'autre, elle a encore cherché un moment sa queue. Elle a cherché partout, derrière les palmiers, derrière certains rochers, mais elle ne les avait pas mis là, mais elle cherchait quand même. Et elle est tombée sur l'homme qui était là sur la plage. Il lui a dit « Qu'est-ce que tu cherches ?» « Eh bien, je cherche ma queue de dauphin. »« Tu peux la chercher encore longtemps, tu ne la trouveras pas. Mais si tu veux, je peux t'aider. Tu peux venir habiter avec moi au village. » La femme dauphin n'avait pas vraiment le choix. Elle a pris la main du jeune homme et ils sont allés au village. Quelque temps plus tard, ils se sont mariés et ils ont eu des enfants.
Mais au début de leur mariage, la femme dauphin cherchait sa queue partout. Elle l'a cherchée à la plage, elle l'a cherchée dans les rochers, elle l'a cherchée près de l'esplanade, elle l'a cherchée partout, partout, et même aux environs de sa maison. Mais jamais elle l'a trouvée. Et puis, pendant quelques années, elle a oublié sa queue. Elle s'est occupée de son fils et de sa fille. Mais au fond d'elle, elle gardait toujours l'espoir de pouvoir retourner un jour dans son monde sous-marin. Quelques années plus tard, alors que son mari et son fils étaient partis faire de la pêche sur leur bateau de pêcheurs, elle a recommencé sa recherche. Et cette fois, elle a cherché à l'intérieur de la maison. Elle a regardé dans le toit, sur le toit, elle a regardé entre les poutres. Et là, au sommet de la plus haute poutre, elle a trouvé dans un petit sachet sa queue de dauphin. Elle était toute séchée. Alors la femme dauphin est vite allée chercher de l'eau de mer, elle en a rempli un récipient, elle a mis sa queue dedans, elle a encore rajouté quelques herbes magiques. Et la queue a repris sa forme d'origine. Alors la femme dauphin est allée vers sa fille. Elle lui a dit « Maintenant tu es une grande fille. Je peux t'expliquer. Tu es l'enfant d'un dauphin. Et la mer, l'océan m'appelle, je dois retourner chez les miens. Mais sache, ma fille, que dans mon cœur, il y aura toujours une place pour toi. Si un jour tu as un chagrin, appelle-moi, je serai là. » Elle a ensuite embrassé sa fille. Elle est allée sur la plage, elle a enfilé sa queue de dauphin et elle a disparu dans l'océan. Elle a nagé jusqu'à l'embarcation où se trouvaient son mari et son fils. Alors elle a tourné en nageant autour du bateau et elle a dit à son fils, « Mon fils, n'oublie pas que tu es l'enfant d'un dauphin. Ne leur fais jamais de mal aux dauphins. Au contraire, prends-en soin, sinon il t'arrivera malheur. » Et puis le dauphin s'est enfoncé dans l'océan et on ne l'a plus jamais revu.